espinos. But sometimes they fall into those cactus. Es tan desesperante, hermano. It's so desperate Estar sediento. to be thirsty. Y Jesús nos brinda a nosotros. And Jesus brings to us Y nos dice, beba de esa agua. and tells us, drink of this water. Bebe de mi agua. Drink of my water. Si alguno tiene sed. If one is thirsty, Entonces la fiesta. so the feast. En ese día la gente venía con ramas. And that day they were bringing Eran ramas de palmeras, hermano. palm trees, palms. Y la gente marchaba, hermano. And the people would march. La gente marchaba de alegría, de gozo. They marched of joy and Porque gladness. Dios les había brindado de esa agua de beber. For the Lord had given them that water to drink. Marchaban y dice que le daban 7 vueltas al altar. They marched and it says they turned 7 times on the altar. A veces nosotros, hermanos, no queremos dar ni una vuelta a la iglesia. Sometimes we don't even want to go once around the church. Qué bueno que los 7 días pudiéramos estar aquí en la iglesia, aleluya. I'd be glad if it could be 7 days a week here in church. 7 días marchando. 7 days marching. Y marchaban alrededor del altar, aleluya. And they would march around the altar. ¿Sabe por qué marchaban? You know why they marched? Porque la gente sentía esos ríos de agua viva en su interior, aleluya. For people who felt the rivers of living water in their interior. Por eso es bueno venir a la iglesia. That's why it's good to come to church. Entre más venga a la iglesia, The more you come to church, usted empieza a marchar. you start Usted marching. empieza a alabar a Dios, You start aleluya. praising God. Usted empieza a exaltar el nombre You de start Jesús. exalting Usted the empieza a name of adorar. Jesus. Usted empieza a danzar y empieza a danzar para el Rey Dios Todopoderoso. You start aleluya. worshiping and dancing for God Almighty. Cuando una persona tiene eso, When a person has this, aprende a danzar. they learn how to dance. Porque su interior no lo deja, hermano. For their interior doesn't let them. Fluyendo esa agua. They're drinking that water. No está apagado. They're not turned No off. está sentado. They're not sitting Sino down. que empieza a adorar a Dios, But they aleluya, start worshiping God de una forma diferente. in a different manner. Yo no sé cuántos han aprendido a marchar. I don't know how many have learned to march. Marchar quiere decir danzar, caminar. March means to dance or to walk. Cuando la gente estaba en Jericó, When the people were in Jericho, la gente caminaba, la gente marchaba. people would march and they walked. Ellos ya sentían esos ríos de agua viva. They felt those rivers of living water. Sentían en su interior el poder de Dios, aleluya. They felt the power of God in them. En el tiempo de Israel, In the time of Israel, cuando se celebraba esta fiesta, when they celebrated these feasts, el sacerdote the priest, tomaba un jarro de oro, hermano, they would take a big container y lo llenaba de agua. and they fill it with water Ahí en el estanque de Siloé, in the well of Siloé. iba y llenaba ese jarro. And they would go and fill up the container. Y ese jarro representaba, hermano, And that container represented una ofrenda para Dios, an offering unto God, haciendo memoria making remembrance de aquella agua que Él les dio en el desierto, aleluya. of that water that God provided in the desert for them. La gente debe estar agradecida, hermano. People should be grateful, brother. Usted debe estar agradecido, agradecida con Dios. You should be grateful to God. Porque cuando usted estaba en el desierto, Because when you were out in the cuando desert, usted estaba en Egipto, when you were in Egypt, usted tenía mucha sed. you were very thirsty. Jesús And Jesus se apareció en su camino. appeared in your way. Dijo, si tienes sed, And he said, if you're thirsty, bebe de mi agua. drink of my Al water. momento que usted bebió de su agua, And the moment you drink su this vida water, cambió. your life changed. Su vida fue transformada. Your life was Aleluya. transformed. ¿Sabe por qué? No es por su fuerza, It's not by your sino por strength, la gracia y la misericordia de esa agua que nos dio de beber Cristo. but it's by Aleluya. the grace and mercy of that living water Jesus gave to us. Todos nosotros tuvimos esa experiencia. All of us had that experience. Usted tuvo esa experiencia. You had that experience Cuando vino el Señor, when the Lord came. a lo mejor usted se rehusaba, Perhaps you were not le sacaba la comfortable. vuelta You would go around it. y decía, no, yo estoy bien así. And you would say, well, I'm doing well like this. Y estaba sediento, But you were thirsty. estaba deshidratado. You were dehydrated. Hoy a veces yo escucho en la televisión, Today I hear on TV, esa mujer está tóxica. that woman's toxic.
Ese hombre está tóxico. That man is toxic. ¿Sí? Y digo yo, más bien está sediento, está deshidratado, está muerto, está moribundo. But it's better well said that it's dead and it's thirsty and it's dehydrated. ¿Por qué, hermano? Why, brothers? Porque la gente así vive deshidratada. Because people live like this. Las naciones Dehydrated. están deshidratadas. The nations are dehydrated. La gente vive de esa manera. People like to live this way. Y vive en un tormento, vive solamente, hermano, en una oposición hacia Dios. And they live in torment and opposition to God. ¿Cuándo se van a convertir? When are they going to convert? Duran mucho tiempo. It takes a long time. Yo a veces le digo a gente que he conocido, I tell people sometimes that I've known. le digo, ¿cuándo te vas a convertir? ¿Cuándo vas a venir a la iglesia? ¿Cuándo te vas a presentar delante del Señor? And I ask them, when are you going to convert? When are you going to present before the Lord? Tiene 30 años que la conocí, hermano. There's people that I've known for 30 years. Que le he hablado del Señor. And I've spoken to them about que the están Lord. Muertos. And they're dead. Y están deshidratados. And they're dehydrated. Están sedientos. They're thirsty. Pero no quieren beber del agua de Cristo. But they don't want to drink from the water of Christ. Están bebiendo de otra cisterna. They're drinking from other sources. De otra fuente. Other fountains. Y a veces le digo, tienes 30 años. And I sometimes tell them you're 30 Desde que te years. conozco, estás diciendo las mismas palabras. Since I've known you, you say the same words. 30 años. 30 years. Imagínense. Imagine. Vivir 30 años y diciendo lo mismo. Living 30 years and saying the same thing. Le digo, ¿cuándo te vas a convertir? And I tell them, when are you going to convert? Tu papá, tu mamá sabían el camino del Señor. Your father, your mother knew the ways of the Lord. Y tú le decías And I would tell them, you, lo que me estás diciendo el día de hoy. what are you telling me today? ¿Sabe qué es lo que dice? You know what they're saying? No necesito que me pushen. I don't need to be pushed. Yo voy a ir cuando yo quiera, I want to go when I want, cuando yo lo sienta. when I feel like it. Imagínense 30 años. Imagine 30 years. Y a mí me dejaron esa carga, ese encargo. And I was left in charge of that. Yo se lo suelto al Señor. I just give it to the Lord. No me necesito que me anden repujando. I don't need to be pushed. Imagínense 30 años, hermano, Imagine 30 years para tomar una decisión, to take a decision para venir a tomar de esa agua de la vida. to come to drink of the living water. Por eso cuando nosotros miramos ese tipo de gente, That's when we see these type of people. las miramos deshidratadas, We see them dehydrated las miramos moribundas. and we see them kind of Están dead. vivos, pero muertos espiritualmente, They're living but dead spiritually, porque no han aprendido a beber del agua de Cristo. for they have not learned to drink from the water of Christ. Entonces el sacerdote So the priest tomaba ese jarro de oro, would would get that lo container llenaba de of agua del gold estanque and would get water from the well para ir a marchar alrededor de ese altar, hermano, to go march around that altar para poderlo rociar en el altar. and to be able to pour it on the altar. A veces nosotros no imaginamos Sometimes we can't imagine las cosas que Dios pedía. the things that the Lord asked for. Hoy ya no necesitamos traer cántaro, no necesitamos nada, hermano. Today we don't need to bring water containers. ¿Sabes por qué? You know why? Porque todos los días Because every day el altar está rociado. the altar is full Está rociado con agua, and aleluya. it's full of water. Agua del Espíritu Santo. Water from the Holy Spirit Está rociado por la sangre de Cristo. and by the blood of Jesus. Porque la sangre de Cristo representa For the blood of Jesus represents el perdón de pecado, the forgiveness of sins, el lavamiento the washing para limpiar vuestras to vidas. cleanse our lives.
Nosotros fuimos limpios por la sangre de Cristo. We have been cleansed by the blood of Christ. Pero ahora el agua rociada But now the water that is poured representa la llenura. represents the full. Cada vez que nos paramos en este lugar, Every time we stand in this place, sentimos los ríos de agua viva. we feel the living water. Sentimos esa agua espiritual, esa agua de Cristo en vuestro corazón. We feel the spiritual water, the water from Por eso Christ. nosotros no venimos sin ganas. That's why we never come without Por eso nosotros wanting. venimos llenos del poder. We come full of the No power. importa cuánto sea la faena, la ballena no. El trabajo, It doesn't matter how much work is. no importa cuánto sea, ¿verdad? El tiempo que dedicaste en los días cotidianos, en los días para trabajar. Si 7 días trabajas, It doesn't matter how many days you work, even if you work 7 hay gente que tiene days. 2 trabajos, Some people have 2 jobs, pero ha perdido del agua de la vida. but they have lost the living water. Se pierden. They get lost. ¿Cuándo se va a dar tiempo al Señor, hermano? When are they going to have time for the Lord? ¿Cuándo? When? Hay gente que ni trabaja, hermano, There's people that don't even work, y están más muertos que vivos. and they're Todo el more tiempo traen sueño, todo el tiempo están cansados. dead than living. They're always tired and sleep. Entonces Jesús So Jesus les dijo que beba de mi agua. told them to drink from his water. Entonces el sacerdote hacía estas cosas. So the priest would do these things. Esto era algo sensacional, hermano. This was something sensational. Era una ceremonia, It was a ceremony, era el recuerdo que fluía and it was a remembrance de aquella roca that was flowing from that rock cuando salió agua, hermano. when the water came out. ¿Cuántos han leído ese pasaje, hermano? How many have read that passage? Si usted ha leído el libro de Éxodo, Have you read the book of Exodus? usted se puede dar cuenta de la maravilla de Dios. You find out of the marvelous things of God. A veces nosotros necesitamos acercarnos a la roca Sometimes we need to get close to the rock para beber de esa agua. to drink from that water. Por eso Jesús dijo, yo soy la roca. And that's what Jesus said, I am the rock. Él es la roca angular. He is the angled rock. Si alguien tiene sed, If somebody's thirsty, acérquese a la roca. get close to the rock. En el Antiguo Testamento, In the Old Testament, la roca representaba a Cristo. the rock represented Jesus. Aquella roca fluía agua, hermano. That rock flowed water. Usted puede ir a alguna montaña You can go to a mountain, y usted no puede decirle a esa roca que le salga agua, hermano, and you can't tell that rock to flow water porque no le va a salir, hermano. because it's not going to come out. Porque la roca solo representa a Jesús, hermano. For the rock only represents Jesus. Solamente, ¿verdad? La misericordia, el amor de Dios It's only the mercy and the love of God hizo que aquella fuente made the fountain de río de agua viva, hermano. of the rivers of Mire, living si water. salía aquel chorro de agua, It was pouring water. imagínese para 1,5 millones de gente, hermano, Imagine for 1 million people, para que bebiesen de esa agua. for them to drink that water. Ese era un milagro, hermano. That was a miracle. Y más que un milagro, And more than a miracle, era algo sensacional. it was something Hay gente que sensational. no ha aprendido a beber del agua, hermano. There's people that haven't learned how to drink the Quiere estar water. bebiendo siempre de los charquitos. They just want to be drinking from the small Quiere little estar bebiendo ponds. siempre de ahí, de esa cisterna, de esos contenedores que le dicen, yo no sé cómo le dicen en México, unos contenedores que ponen arriba de las casas, ¿no? El tambo, ¿el qué, hermano? El tinaco ese, Tinaco. sí. Hay gente que tiene tinaco todavía. There's people that have those high tanks. ¿Usted nunca se ha bañado con agua de tinaco? Have you ever taken a shower with Un the? tinaco es un galonzote que está arriba ya. It's a big old gallon that's up in the, like in the roof. ¿Usted nunca se ha bañado con una cubeta y un botecito así? Have you ever bathed with a small little cup and a bucket? Yo creo que todos se bañaron, hermano. I think everybody took a shower. Ustedes ya se hicieron gabachos, hermano. You are Gringo. Yo me bañaba a veces, yo me acuerdo. Y con agua helada, hermano. I would take a bath like that and with cold Yo veía que water. la gente la calentaba, yo no. I would see people warm it up. I wouldn't. 2 cubetas y órale. 2 buckets and let's go. Un shower, hermano. A fast De a shower. gusto. And it was so comfortable.
¿Cuántos se han bañado así? How many have showered this way? Báñense con agua helada, agarre 2 cubetitas, ¿verdad? Take a shower with cold water and you'll see. Sus hijos no aprenden así. Your kids haven't learned this. Nosotros a veces íbamos a los ríos, nos bañamos. Sometimes we would go to the river Y con and take qué a ropa shower. nos metíamos. And we would, like, with all our clothes on. Nos bañamos porque teníamos calor, And we would shower because we que were teníamos hot. sed. Because we were thirsty. Y salíamos todos empapados, hermano. And we would come soaked wet. Y mientras caminábamos, la ropa se iba secando. And as we walk, the water would be drying. Ya cuando llegamos nosotros donde íbamos a llegar, ya íbamos todos secos. And then when we got to our place, we were dried up. ¿Qué representa el agua para vosotros? What does water represent for us? Para Israel, hermano, significa mucho, hermano. For Israel, it represents a lot. Por eso, en el tiempo de Jesús celebraban esta fiesta That's why at the time of Jesus, they celebrated these feasts sobre el agua, hermano. about water. Hoy tenemos agua por todos lados, hermano. Now we have water all over the place. La tierra está completamente llena de ¿qué? The earth is completely full of what? ¿Cuántas partes tiene la tierra de agua? How many parts is water in the earth? 3/4 partes 3/4. y solamente una cora. And it's just 1/4. Un cuarto es tierra. 1/4 is land. Pero toda esa agua no nos sacia a nosotros. But all that water does not quench Usted vaya a thirst. echar un traguito del mar ahí Go try to drink some ocean water. y la avienta luego, hermano. You throw it out immediately. El agua tiene que ser como purificada. Water needs to be purified. Una vez que el agua está bien purificada, usted la puede beber. Once water is purified, you can drink it. El agua que usted bebe, The water you drink, el agua que nosotros bebemos, the water that we drink, esta está purificada. it's purified. Y a lo mejor viene de un agua sucia, But perhaps it comes from dirty water. pero la purificaron, But they purified it. la limpiaron, They cleansed it. para que vuestros cuerpos For our bodies la puedan beber, hermano. may drink it. A lo mejor viene del drenaje, Perhaps it's from the sewers. a lo mejor viene de una laguna, Perhaps from a lagoon. a lo mejor viene de un estanque por ahí, Or somewhere it's stagnant. de un canal, From a canal. pero la purifican. But they purify it. Y una vez que está purificada,